Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Grønlandsbanken Senior GM 2022 assammik arsarluni nunatsinni inersimasut pissartanngorniunnerat tassa maannakkut aallartereersimaalerpoq. Unamminermi siullermi malinnaaffigivugut Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma iligiit angutit unammineranni unammisut. Tassani unamminermi Nagdlunguaq 35-raarluni ajugaavoq, iligiit 16-eraartut. Tassalu pisortatigoortumik ammaanersiorneq pereermat maannakkut malinnaaffigilikkagut uku qaninnerit tassaapput iligiit qallunaatut holdfællesskabimik taaguuteqartinneqartut. Ungasinnerullutik uani assigiissigisatsinni kissassertut tassaapput timersoqatigiiffik Nuuk. Ajukualu Nuuk arnartaasa arsartussaat. Ukiorpaalunngortuni målimiittuusartoq Janne K. Tobiassen ullugissaaraangami aamma isertitsiffiuminaatsinneqartartoq. Nuuk Maja Lukassen siorna Nagdlunguami unammeqataavoq aammalu ukiup iligiiminut siorna toqqakkanut ilaalluni. Pilunnguaq Rosing Wille, Clara Nielsen, Monika Olsen, Nadia Kreutzmann, Lulu Kleemann, taavalu Lulu K. Maja. Tassa taanna aamma eqqaalaarsinnaavarput. Suu. Kinguaariit tulliit tassa takkukkiartulersut taamaasilluta takusinnaavarput. Nuummiut arsartuisa ilaat Lulu K. Maja. Tassa aamma timersornermi takussaalluartarnikuusunik angajoqqaaqartoq, angutaa isikkamik arsaannermi, arnaa assammik arsarnermi. Tassa Peter Oluf Meyer nunatsinni aamma pissartaaqataaneq aqqusaarlugu arsaqqataasarnikoq, taavalu aamma assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartuni, taavalu aamma ukiorpaalukasinnut timersoqatigiiffik Nuummi aammalu K33-mi unammisartuusoq Karen Maria Kyed Frederiksen angajoqqaaralugit Lulu K. Maja tassa kinguaariit tulliit piareersimammata sassartunut ilaavoq. Suu, Karen Maria VM-eqataanikuuvoq aamma. Håndbold Ligamilu tassami Danmarkimi qaffasinnerpaami. Suu, arsaqqataasarnikuulluni. Aajukualu iligiit siorna SAK sinnerlugu unammeqataasuni Maja Motzfeldt Skovgaard assorujussuaq arsarluaqattaarnikuuvoq. Imatut målmandi nikeriajaarneq ajortoq. Suut tungaanut isertitseriartoqarumaarnera utaqqimaaqqaarlugu aatsaat periarsinnaasartoq. Takussavarput taanna periuseq ukioq manna suli aamma atorniarneraa. Taava tassa taakkunani peqataasut arlallit SAK sinnerlugu siorna unammeqataapput, siorna pissartanngorniunnerit naammassimmata arnat inersimasut unammersuarneranni akiuulluarnerpaatut toqqagaasoq nummer 14-imik kiateqarpoq Ajaja Silassen. SAK-minngaanniit aamma kinguaavatigut takusinnaavarput aamma malitassaqarluartut. Suu. Ilaat. Tassa Nuumminngaanneersortaqarput taavalu aamma Panu P. Grønvold ukiorpaalukasinni GSS-imi unammisartuureerluni maanna avannarparnikuulluni tassa iligiinni maannakkut unammeqataasussanngorpoq. Suu, Panu pissanganalaarpoq, Uummannami angerlarnikuugami taava takussuarput uani aallarteriaruni assammik arsartarsimavallaanngikkuni tiguniaqqaassaneraa arsartarnini. Aajuna eqqaatsiareerparput Janne K. Tobiassen Nuummiut målimiittuat. Janne. Tassa ullugissaaraangami aamma tassa assiilluaqattaartartoq. Suu. Aamma inuusukaajupput Nuummiut arsartui. Pissanganarpoq tassa inuusuttuaqqaninngaanniit aallartillutik inersimasunut appakaakkiartortut sungiusaasuata Jørgen Isak Olsenip. Tassa malittariarujoorpai maannalu tassa inersimasuni unammeqataaffigisarlugit uani unamminermi dommeriusussaanik siulliulluni sassartoq Otto Larsen Aasianninngaanneersoq dommereqatigissavaa Oluf Josefsen. Tassa Jaani aamma immikkut uani immikkuullarissoqalaarpoq. Jaani panini holdeqatigalugu unammeqatigilerpaa Aviana Rasmussen. Jaani tassa ukiorparujorujussuarni, ukiorparujorujussuarni. uninngareerluni, ukiuni qulini uninngareerluni, tassa februarimi aallarteqqissimavoq panini arsaqatigerusullugu aamma taanna misigerusussimagamiuk. Qaqutigoorpoq taanna. Suu. Ja tassa målmandit immikkuullarissutigisinnaasarpaat, ilaa tassa aamma nunani tamalaani tamanna takussaasarpoq. Målmandiusut ukiorparujussuit unammisartunik pikkorinnerni peqataasut ilaatigut takussaariataarsinnaasarput. Ukua avalassimasuusut sukkassuseq nukittussuserlu taakku annermik sakkugisussaasaramikkit immaqa 30 aallartilaaginnarlugit. Nungullartarput. Suu, imaluunniit malinnaasinnaajunnaariartulersarput. Suu. Tassa aamma norskini taanna nunani allani unammisartuini suli målimiippoq marluliaq. Aap. Atiaani puigoriga. Tassa aamma 40 qaangerlugu ukioqalereeraluarluni suli peqataavoq pitsaanermut. Tassa uani unamminermi iligiit sungaartunik kiateqassapput, Nuuk aappaluttunik kiateqarluni aallartissamaartoq makitsisoqareermat kikkut sorlermi inissisimassanersut inissinneqareermat unammineq aallartissinnaanngussaaq. Assersueriaatsit qanoq ittuumaarnersut aamma pissanganassaaq takussallugu. Uku iligiit annerusumik iligiittarnikuunngillat kisianni soorlu aallartinnermi eqqaatsiareeripput. SAK-miut arlaqarput taamaattumik taakku immaqa imminnut sungiusimakannernerussapput. SAK-minngaanniit arfineq-marluk peqataapput. Ippassaq ullumilu sungiusaqatigiissimapput. Imaassinnaavoq soorlu siorna takusarput iligiit unammersuarnerup ingerlanerani imminnut nassaariartulerlutik naagami. Ukua takussuagut qanoq issanersut, SAK-minngaanneersut inuusuttuarannguit pikkorissorujussuupput aamma, Ikiunak HK aamma baanimi iseqqaartuni ilaasa takusinnaavarput. Aamma aana nummer 8, Nuummi arsaqataasarnikuuvoq Nukaaka, massakkut Sisimiuni ilinniartuugami tassa iligiit massakkut peqataavoq. Taava ilimanarsinnaalluarpoq saassussinermi assersuinermilu iligiit paarlaasseqattaarniartut, Aja Silassen maannakkut anisimaqqaarallarpoq. Ja. Tassalu unammineq aallartippoq. Nuuk siulliulluni uani unamminermi saassusseqqaassalluni maannakkut aallartippoq. Nuuk arsartuini tassa topscoreriusartoq Aviana Kaajammat, issa seeqquminni nikittoorunarami taamaattumik peqataasinnaannginnami uani aamma amigaataalaarsinnaanissaa ilimanartorujussuuvoq. Assersuinermi isertitsiniarnermi malunnaataalluartarami. Sumut ingerlajumaarnissaa naatsorsorluariaramiuk Tanja Christiansenip Nunu Maria Lukassen asserluareeraa maannakkut Nuuk arsamik aallartissanngortinneqareerluni periarfissarsioqqinnialerpoq. Christine V. Lange siorna ukiup iligiivini toqqakkanut ilaasoq aammalu siorna pissartanngorniunnerit Ilulissani naammassimmata arsartuni iliminut naleqarnerpaatut tassa tuluttut taaguuteqartippaat taanna toqqariaaseq most valuable player. Taamaattut siorna Christine V. Lange toqqarneqarpoq aamma ukiuni arlalinngortuni Nuup arsartuini ilimini qitiungaatsiarami tupinnarpallaanngilaq siorna taamatut toqqarneqarnera. Suu, Christine aamma uterittuugami. Dommerit tallini kivereeraa. Nuup periarfissarsiorniarnini iluatsinngereeraa maannakkut iligiit aallartipput aamma taannaqami taama ilimagalugu. Aja Silassen maannakkut isertinneqarpoq Arnannguaq Steenholdt assersuinermi atorneqarneruniannguatsiarluni. Arnannguaq aamma uninngangaatsiarnikuugami tupinnanngilaq assersuinermi annermik atorneqartussaassammat. Tamarmik tulanngangaatsiarlutik assersuipput. 6-0 aallartissutigigallarpaa. Ja. Tamarmik assersuinerminni. Isertitsinat tamarmik kukkupput aamma unammersuarneq aallartikkaangat aallartinniasaartoqalaarsinnaasarami kisianni qularnanngilaq pissanganeq qaangiussimariarpat arsaq isaalissajunnarsipput. Ulloq unammiffik siulleq. Unamminerit aappaat Nuummi timersortarfissuaq inussiffissaasorujussuuvoq. Suu, tassa. Christina V. Lange aamma måli qulaallugit. Iligiinni isersimaqqaartinneqarpoq Anne Marie Olsvig Lauritsen. Pele P. Grønvold. Appakaalluinnalersoq tigummineqarmat Iligiit arsamik aallartittussanngortinneqarput. Tassa piareersarnermi dommerinut oqaloqateqarnitsinni eqqaatsiarinngarput taanna malitseqartinneqarpoq taamatut tassa ajassineq qaangertereerluni imaluunniit saneqaaninngaanniit ajassineq taakkua kinguneqartinneqartarumaarput. Pele P. Grønvold tunniuteriakkit aamma iluatsinngilaa. Assut. Christina V. Lange, uani unamminermi siulliulluni isertitsisuuvoq. Taamaasillugu siuarpoq ataaseraarluni. Assersuisut piareersuannginnerat taamaasillugu atorluarpaa. Lange. Periataarsinnaasarami Christine taamatut ilaanni piareersimanngitsunik takusinnaagami assersuut piareersimanngitsut. Sonny Christiansen, Iligiinni isertitsimmat, unammisut naligeeqqilerput tamarmik ataaseraarlutik. Torrallavillugu akiani Iligiinninngaanniit. Suulluunniit isertitsisuunermut Tanja Christiansen. Tassa aamma Nuummi nummer 11 kiatilik Sandra Rudberg. Aamma Danmarkimiimmersornikuuvoq. Assamik arsarnermi aamma misilittaartusarneq taamaasillugu aqqusaarlugu. Misiliisoqallattaavoq. Taamaasilluni nunarput qimakkallalaarlugu periarfissarsiorneq Sonny Christiansen isertitsisarpoq. Inissilluavittaramiuk. Aappassaanillu isertitsisuuvoq nummer 2, Iligiinninngaanniit Tanja Christiansen. Nuunu Maria Lukassen Nuummiut saamittaat isuata tungaanut arsartuusoq. Immaqa qeqqata tungaanut aallarnissaanut utaqqisiallalaarlugu utaqqisartuugunik sinaatungaaninngaanniit ilummut pissilluni inissaqarpasillattaagaluarpoq. Qeqqata tungaanut arpalluni aallaraangami taamaasilluni ilummut appakaateriarnissaminut periarfissaq killiulertarami. Iligiit maannakkut tassa periarfissarsiornialerput. Takussavarput siorna unammersuarnermi Ua Silasenip iisarnaatigilluakkani aamma takutillattaajumaarneraa tassa timi atorlugu salloqittaariarneq qallunaatut kropsspændsimi taaneqartarpoq. Tassa taakanngaanniit Nuunu Maria Lukassen inissaqarpasillattaagami taanna eqqaatsiareerlugu taamatut arsarfiit taakanngaanniit qeqqata tungaanut arpalluni taakani utaqqinarumaartuuguni inissaqarluaqattaareerami. Aap. Nuunu Maria taanna atorluarsinnaassagunarsivaat. Tassani aamma apeqqutaasorujussuusoq Pilunnguaq una nummer 2-usoq. Qanoq tuniseriallaqqitsiginersoq taakku isuanut taavalu aamma assersuisunut tiguariallaqqitsiginera. Sascha Zeeb isertitseriaraluarpoq aamma ukiorpaalukasiit Nuummi unammisartuunikuuvoq. NÛK målmandiat nummer 19, Atsinnguaq Enoksen. Dommerip siggarnissartik uani aamma utaqqisinnerulaarsinnaavaat. Appakaatereerluni arsaq sumut apuukkumaarnersoq. Aamma takorloorsoorunami, una kukkuneruvinngilaq, arsamik aallartissanngortitsineq kisianni Ilumut appakaateriarneq qanoq naammassineqarumaarnersoq aamma takoqqaarneqarsinnaasara. Nuno Maria Lukassen. Tamatumuuna. Anne Marie Olsvig Lauritsenimit asserluarneqarpoq. Anne Marie aallartilluaraangami, kissalluaraangami aamma isertitsivigineqartorujussuusarami. Akorsisaqattaalertarpoq aamma takussuarput uani unamminermi aamma akorsisaqattaassanersoq. Nukaaka P. Lyberth tigummineqarmat iligiit maannakkut aallartissanngortinneqarput. Minutsit arfineq-pingasut tamarmik marloraarput. Suli kikkut uani unamminermi aqqutisuunerat malunnarsinngilaq. Stine Lee Lange. Tunniunnerlulaaramiuk kusanaruttortoq. Iligiit tunioraannartik aallartikkaangamikku arriitsunnguamik aallartikkiartuaarsinnarlutik. Ikeraarnerit aallartikkiartuaartarpaat. Aja, aja. Una arnisaallattoq ila. Arpilisinneqarnerup uani takugutsigu una qallunaatut rundgangimik taasagaat aallartinniartuusaarsinnarlugu Pilunnguaq Rosing-Hviid malinnaammat inigisaralugu atuarlugu Ajaja Silassen taamaasilluni isertitsivoq. Aamma paasinnillaqqipallattarami, suu, qanoq pisoqalernerani. Takunnipalluttarami Ajaja aamma pikkorissuartarpoq. Tassa assersuisut aamma piareersimajuaannartussaapput. Soorlu Christina Lee Lange taama pineqartariaqarpoq. Suu, Christina unitsikkuminaattorujussuarpasippoq nukittugami oqimaalluni, taamaattumik kisimiilluni paarinissaa ajornakusoorpoq, taamaattumik Panu saniliilu suleqatigiilluartariaqarpoq Christine isaatitsillualissanngippat. Tanja Christiansen, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Sukkaq. Suu, tassa ukua iligiit tunioraannerat najoqqutassagaanni ukua Tanjap nalaatigut assersuisut sanimut nikeqarnera taanna soorlu Nuup sukkatsiallattariaqarpasissagaa, imaluunniit sanileriit imminnut ikioqatigiinnerat iluarsiallagassaassaaq Tanja. Oolerpaalukasinni uani unamminermi isertitsissanngippat. Anne Maria akortaarilerpoq. Ai. Panu. Anne Maria Olsen. Immaqa assammik arsanngisimaarsimanera malunnalaarpoq. Lulu. Soorlu una. Maja. Sakanneqarnera, Ajan, ja. Sakanneqarnera kinguneqartussaarpasikkaluarpoq aajuna. Aajuna. Aap, ajappaa. Ajappaa. Iligiit. Nukaaka. Straffertussanngorpoq. Taava qanorpiaruna pisoqarpoq. NÛK-minngaanniillu. Nalunaq takujuminaalaarpoq uani. Takujuminaappoq sooq. Ila. Taama pisoqartariaqarnersoq. Sasha Zeeb aamma straffillaqqissutsinik takutittaqarnikuuvoq. Ila. Nuummi. Ai. Uaniunngitsoq. Suu. Sasha immaqa uninngangaatsialaarnikuusimassaaq. Piareersimalluarmat. Strafferluni isertitseriarneq iluatsinneqanngilaq. Taava takussavarput Iligiit straffertussanngoqqissappata allamik straffertussamik toqqaasoqartarumaarnersoq. Taakku. Taakku Kuuliivoq. SAK-mi tassa taakkua arsaqatigiittartut arfineq-marluk amigaqqalaarsimagamik taamaattumik SAK Iligiittut aallartitaqarsinnaasimanani taamaattumik tassa Iligiinni peqataartarput. Taamatut ingerlaannassagunik uani unamminermi pissangatitsillutik unammineq naammassiartussaagunarsivaat. Maja, Maja. Høegh, Maja. Tassa iligiit allattungaat najoqqutaralugit atii allattortoqartaramik. Iligiit namminneq allattungaat najoqqutaralugit. Unaana Lulu K. Meyerip kinguliaata allannera kukkulaarneqarsimasoq aajunani iiusussaasoq. Taanna ullut tulliuttuni iluarsiumaarparput. Suu. Tassa iligiit unamminermi peqataasussat arsartussamik atii allattoraangamikkit taakkuusarput akisussaasuusut. Aamma unammersuarnerit sioqqullugit ilisimatinneqareerput. Ilisimatitseqatigiinnermi. Iligiit arsartut atiinik allattuinermi taakkuussasut eqqortumik atiisa allassimanissaannut akisussaasuusussaq. Silluleqqigilluartorujussuuaa taakani. Maani, Christina V. Lange. Suu, maani illoqarfimmi pissartanngorniunnermi unammissat isiginnaartarakkit GSS aamma Nuummi. Aviana Kaajamma amigaataarpaseqaa Nuup arsartuini, tassa malunnaataavoq. Taamatut peqataannginnera uani. Minutsit 14-issaat maanna ingerlavoq, måli ataasiinnaq nikingassutaasoq. Suu aamma ila ukua Nuup arsartui ukiut arlalialuit inuusuttuaraanerminninngaanniit taakkuullutik iligiittut arpaffiit aalajangersimasut kina qanoq ingerlaartarnersoq. Sungiutereernikuugamikku taamaattumik allanngortoqarnera malugissappassaaq tupinnanngilaq. Tassa. Kiuna Hougaard. Meeraallutillu aamma ila arsaqatigiinnikuugamik taakkua arlaleriarlutillu aamma pissartanngornikuullutik. Ikiuna aamma isuani illuatungaaniittarpoq massakkut Sassia inigisaani. Aamma taakanngaanniit isertitseriallaqqissorujussuusoq. Ikiuna aamma angutaa SAK-mi malunnaataasupilussuunikuuvoq. Eqqaamaviuk? Nunanut unammisartuni. Suu, Kim Hougaard. Saamik 100 kilometerersortitsisarneq. Immaqa 174. Suu, nuannivittarput arsartartuunikut meerai massakkut takullattaalerlutik ilaannikkut ilisarnavittarami. Sandra Rudberg aamma silataani sapinnivippoq. Suu aamma tallimat qummooqqasunilluunniit piareersimasoqanngimmat taamaasillutik angissutsinik aamma nummer 11, Sara atorluarpaa. Sandra Rudberg. Taamaasillutik måli nikingassutaasoq maanna ataasiinnanngoqqippoq. Nuup arsartuini nummer 33, Tippu Rafaelsen isersimavoq. Tippu Aasianni aallartinnikuuvoq massakkut ilinniarneq atatillugu tassa Nuummiippoq. Ja, Silassen, unamminermi aaqqissaa isertitsivoq. Tassa Iligiit saamiata tungaa, aappassaanut isertitsivoq nummer Iligiit 14, Ajaja Silassen. Saassussineranni sammivik taanna najoqqutaassagutsigit. Saamiata tungaa atungaatsiarpaat iligiit maannamut isertitseriartarnerminni Tanja Christiansen. Suu. Taavalu aamma Ajaja Silassen aamma taasissumik tungaaninngaanniit. Assersuut assiilluarpoq. Suu, Nuuk katatagaluttuinnassanngikkunik iliuuseqalaartariaqartoq taakani saamiata tungaanut. Immaqa allannguisinnaagunik allannguilaarlutik. Minutsit 17-issaat maannakkut ingerlavoq. Ai. Isertitseriarnerani taliatigut patinneqartoq dommeri Otto Larsen. Aasianninngaanneersoq. Naliliivoq. Ersarinnermik assersuisut atuareerpaat. Taamaattoq Målimiittuusup suli arsaq attunngikkaa arsaq animmat. Akuleriit arsamik aallartissanngortinneqarput teqeqqua tummarluaqqaalaariarlugu. Ammasorujorujorujorujo. Christina. Iluarsiniartariaqagaat Nuumminngaanneersut team timeout. Akuleriinninngaanniit sisamassaat isertitsisuuvoq nummer 2, Tanja Christiansen. Isiginnaartut eqqarsaalaarniaritsi, piginnaanisi takutillugit qitillugit. Tusaasinnaannginnatsigit maanngaanniit suna eqqartorneraat, kisianni ilimagivara ussersorneratigut taakani assersuineq eqqaariikkatsitut. Soorlumi. Saamiata tungaani. Saamiata tungaani. Ernip ussersorneratigut taanna perpasippaat. Aamma ilumoorami. Uku unammisut piareerpata aamma arnat, angutit unammissapput aamma pissanganarsinnaalluartut GSS aamma Nuuk. Nalunaaqutaq quliiluaqeqqa taanna unammineq aallartissaaq. Kingullermik unamminermi peqataanikuunngitsoq uani Akuleriit tamani. Massakkut peqataasussaassapput angutini. Pissanganassooq. Maannamut assersuinertik ajunngitsumik ingerlappaat Akuleriit. Arnannguaq. Naluara aamma nummer 17-ani aqutsilluartarami qeqqani assersuisuni. Naluara pissanganeq Nuup arsartuisa suli timaanniinnersoq. Ukioq manna inuttaasa nalunavianngilaat pissangagineqarput ukioq manna qanoq angusaqarumaarnersut. Siorna finalemi pissangatitsinikuupput. Tassa taanna. Aja, aja, Silassen. Aja. Timini atorlugu sangoriasaarnikkut qaangeeriallaqqissuseq siorna pissartanngorniunnerit Ilulissani pimmata. Ataasianngeqaluni takutittaqattaakkani. Sukkagami. Takutillattaalereerpaa. Aja, aja. Ja. Aamma qularnanngilaq nuna tamakkerlugu sungiusaasup allattaavianiilereersoq. Ila. Tassa anaana Dorthe Olsen aamma ukiorpassuarni SAK-mi pissartaaqataasarnikuuvoq aamma angutaa Aqqalu Silassen. SAK-mi aamma ukiorpassuit saassussiit arsaqataasarnikuuvoq. Isertitsivoq. Nuuk ajornartorsiorpoq taanna oqaatigisariaqarparput. Uani unamminermi pointinik annaasaqarneq kikkut finalimut anngukkumaarneranut aamma sunniutiinnariaagami. Pissanganikuuarput uku Akuleriit sungiusaqatigiippiarnikuunngitsut illoqarfinni assigiinngitsuninngaanneersut iligiippiarnikuunngitsut qanoq inissisimajumaarnerat titarnerup killingani aportaasoqarsimavoq. Massakkumut arsarluarneroqaaq Akuleriit. Aamma ulapinnaveersaarput imatut pisariaqanngitsumik sukkasuumik arpaqattaarnaveersaarlutik periarfissap takkukkumaarnissaa utaqqilluaqattaarlugu maannamut ingerlapput. Aamma taamaasiornermikkut kukkunerit minnerpaaffissaminiitissinnaavaat. Uku inuusuttut Akuleriinneersut siorna SAK-mut unammeqataasut timimikkut ineriartornertik najoqqutaralugu imatut arsaarniarneqarlutik sakattarneqarneq imatut uippalliutiginagu Puullaaqissutiginagu arsartaleriartornerat malunnarpoq. Maja Motzfeldt Skovgaard maannakkut iligiinni isersimatinneqarpoq. Aamma iserluarpoq. Suu, ukiut marluk pingasunngikkunik matuma siorna Ittunet Cupi arnani unammeqataammat taakkua iligiinni ilaasut arlallit SAK-mi ynglingiullutik, tassa inuusuttuaqqani peqataapput. Taamanikkut aamma uagut unammivagut. Malunnarsereerpoq tassanili timimikkut aamma nukittulaartukasinngoreernikuusut. Assullu arsalerillaqqillutik, periataallaqqillutillu. Arsaq isinngilaq. Suu, målimiittut piareersimalluarama aamma. Assut taakku tunniussinerliornerit kullattaarput ila. Arlalialussu. Muminnermi eqqartugassaqaalupput. Suu. Nuumminngaanneersut. Målimi assersuineq tallimat, ja, aammalu tunniussinerliornerit pisariaqanngitsumik arsamik annaasaqarnermik kinguneqaqattaartut. Målimi tallimanik kinguaqqallutik angummanniassagunik eqqarsarluarnerulaarlutik eqqissisimanerulaannguamik arsartariaqassapput Nuummiut. Tassa Aviana Kaajammat eqqaatsiareerparput. Ullugissaaraangami ilimini isertitsinerpaajulluni inissisimasarpoq. Maqaasissappassuk tupinnarpallaanngilaq. Tassa. Taamaappoq. Aviana isuani saamimmi taavalu aamma backimi isaatitsingaatsiartarpoq, sakkortungaatsiarami allakkajaatullu aamma, allakkajaamillu aamma isertitseriaaseqartarluni. Lulu K. Meyer isertitseriarnermini iluatsitsinngereersoq iligiit. Maannakkut pisarnermissut arriitsunnguamik aallartikkiartoqqaalaarsinnarlutik. Maanna aamma isertinneqarpoq Nivi Silassen. Nivi siornama ila Nuummut ilaavoq. Aap, suu. Taamaannguatsiarpoq. Kukkunngikkuma Ajaajap angajorivaa. Tassa aqagu unammisussanik arnani aamma K-33 pissanganalaarpoq, pissangagilaarpara, pitsaassusaat sumi inissisimanersoq. GSS-imut unammissapput. Alluarpallaarmat Nuuk arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Ai. Nuunu Maja Lukassen. Målmand attorpallakkunaraluarpaa. Uani unamminermi aappassaa Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq. Minutserpassuit isertitsinngereerlutik. Aamma iligiit sivitsulerpaat maannakkut isertitsinatik. Suu, assersuinermi aamma nikisitsigami Nuummi. Imaattoq Pilu Rosing anisillugu massakkut Clara Nielsen taavalu Tippu. Qeqqani sanileriissileramik taamaasillutik unikaallatsillugit taakani isaasut. Tassa Maja aallartilluaraangami tassa isertitsiviuminaattupilussuanngortarami. Suu taavalu nikeriajaarani suut tungaanut isertitseriartoqarumaarnera utaqqilluariarlugu. Aamma angigami, suu, qummut takilluni. Kalaallit Nunaanni, nunanut allamut unammisartut tassa amigaataat målimiittut angisuut. Suu, Rina Møller Lorentzen ajoraluartumik ilaa ajoquserninni pissutigalugu. VM-imi angutinngitsooratta. Suu, taava kisianni tassa målimiittuusut nunat tamalaat unammineranni unamminermi assigiinngissutaaqataasinnaasut taakku pinngitsoorneqarsinnaanngivikkamik. Aappaagu 2023-mi arnat nunanut allanut unammisartut VM-imut anguniuteqqittussaapput. Dommeri siggajaarpoq. Suu. Alluarpallaanngikkaluarpoq. Naa, suu. Ilaa. Tassa taanna eqqaatsiareerparput unamminerup aallartinnerani siggajaarani ajattarneqaraluarluni arsaq sumummita apuutissava. Taassuma takoqqaalaartarnissaa. Ila, utaqqimaalaarlugu. Christina. Nummer 14, Ajaja Sivertsen. Tippo Rafaelsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Mumereerneq pissanganariaannaavoq. Ila. Minutsit sisamaajunnaartut. Team timeout. Erik Jenseniminngaanniit piumasarineqarpoq. Isertitsinngimmersorneq aammalu Nuup isertitsillattaaleriartornera qularnanngitsumik Iligiit sungiusaasuata Erik Jensenip arsartunut apuunnialinnguatsiarpaa. Erik Jensenikkut aammalu Felix Dahl Silasenilu takanna Iligiinni aqutsisuupput. Erik aamma ukiorparujorujorujussuarni tassa aamma assammik arsarnerup iluani sungiusaasutut ingerlanikuuvoq aammalumi illuani Nuuk sungiusaasuat erni taamannak. Qanoq eqqoriakannersinnaavigit suna eqqartorneraat? Tassa isertitsillattaaleriartornerat taanna allanngortittariaqartoq. Eqqartugassaqqitsisinnaavara. Taavalu aamma taakani isuata tungaani isorliup tullia qaangillattaaleraluarlugu taakani unitsinneqaramik taava periarfissaq allat sumiissinnaassanersoq aamma eqqartortariaqassavaat. Ja. Nuuk aamma assersuinertut taakani allanngortippaa. Ajunngivissumik Tanja Christiansen isertitseriaraluarpoq. Iluatsinngeqqalaarlugu. Apuutipallakkusunnermut ulapilertoortoqarsinnaasarpoq. Nuuk assersuinertut aamma allanngortippaa aajuna Pilunnguaq Viila sassasinneruvoq ilamininngaanniit. Taanna Nukaaka P. Lyberthip periarfissarisinnaavaa. Ukua tunuata tungaaniittut qanoq inissisimasoqarnerani takunnillaqqikkamik. Ataaseq femmitsimik taasagaannik assersuilersimappat. Taava taanna periarfissamik ammaassinertut aamma isigineqarsinnaavoq. Tanja Johansen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Christina pikkoriffigisaarmiu taanna sangoriataarneq. Timini assut atorluallaqqittaramiuk. Taanna sassasinnerusumik assersuisoqalernera puullaaqilersoorutigerpasippaat. Maja. Minutsini marlunni anisittaavoq. Nusukkamiuk. Ja, Iligiit taanna Nuup assersuinermini allanngortitsinerat arsarnermini ajoqutigivaa. Mumiliivipput. Suli ajornarsivissunngilaq tamatuma qanoq iliuuseqarfiginissaanut. Ikiuna tassani aamma isuani isertitseriallaqqeqigami. Ikinnerugaluarlutik. Itigajuittorujussuusoq soorunami aamma tassanngaanniit. Minutsi ataasiinnanngorpoq muminnissamut, målinik kiattussutaasut pingasunngortipput. Sisamat. Pingasut. Unaana assimi nuisasoq 12-aaqqapput iligiit. 13-iunngitsut. Iligiit 13-eraaqqanatik 12-aaqqapput. Nuuk qulingiluaraartoq. 9-12. Isuani. Ai. Aa, kiinarpaa. Kisianni annerusumik annersimannginnami. Nuunu Maria Lukassen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaasillutik målit nikiassutaasut marluinnanngorput. Aajuna inissillualaavikkamiuk. Tassalu mumipput. Målinik marluinnarnik nikingallutik. Iligiit 12-aarput. Nuuk quleraartoq. Aqutsisutsinnut iligiit 12-aaqqapput, Nuuk quleraartoq. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.